u ga law. Kachin Rip Za bat 9 na 9 ya shani 9 shapoi mat na Jinghpaw lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai bat hta gaw, laika ningga sara masi ka da ai, num la shut yang prat tup hte num wa shut yang prat tup ngu ai sumrai hpe ngai Apan hku nna hti shalai mat wa na re. Lai wa sai ten hta anhte Wunpawng myu sha ni gaw mam n-gu de kaga si du si mai ni lu na matu, yi hkyen nna kambau bungli hpe madung galaw ai re. Dai zawn yi hkyen ai ten hta, kalang lang yi shara yaw shut, lata shut ai shing n rai, du hkra ladaw aten dep n lu galaw kau ai shaning ni nga chye nga ai. Dai zawn re ai shaning ni hta, mam lu ging ai ram n lu ai lam ni byin chye nga ai re. Lai sai ten hta Wunpawng sha ni gaw, yi ngu ai hpe shara mi kaw laning mi sha galaw nna, hpang shaning kaga shara nam maling kaw yi hkyen shara bai galaw ai. Matut manoi galaw yang, namhpun hkyet wa nna, mam pru shadang n law wa ai majaw, laning mi shara langai htawt nna, galaw sha ai ladat re. Namhpun rawng ai nam maling shara ni hta sha, npun yi ngu nna, hpang shaning ni hta bai galaw sha chye ma ai. Rai tim, masum ning hta gaw n jan ai hku re. Dai majaw, lai sai ten hta gaw, jahku ning hpring ai shaloi she, ni na yi maling shara de kalang mi bai kayin du nna, galaw sha ai lam chye lu ai. Maga mi de Wunpawng myu sha ni mayaw htinggaw de ai htunghking hta num langai sha la mai ai masa n rai tim, kalang mi hkungran la sai madu jan hpe jahka kau ai htunglai n nga ai daram re. Dai ni na Hkristan dinghku de ai htung tara hta mung, madu jan madu wa langai hte sha dinghku de na ahkang lu nga ai. Dai majaw, yi hkyen shut yang laning mi, num la shut yang prat tup ngu ai ga malai pru wa ai masa rai nga ai. Lahta e tsun ai ga malai gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a galaw lu galaw sha ai magam bungli hte htunghking hta mahta nna prut pru wa ai ga malai ni re. Yi hkyen shut ai gaw laning mi sha re, num la shut yang prat tup hkam sha ra na re majaw, num la n shut na matu la ni hpe shadum sharin ai shaloi madung jai lang ai ga malai langai rai nga ai hpe mu mada lu ai. Ndai moi na ga malai hta gaw num la shut yang ngu ai ga si gaw, la ni sadi maja lu na matu shadum ai sha rai nna, dinghku langai a ga maka n kaja wa yang, num ni hpe hkrai mara jaw ai manawng nsam pru nga ai. Rai timung, dai ni na prat masa a tatut sak hkrung lam hta gaw, la kasha ni num la shut ai sha n rai, num kasha ni num wa shut ai mabyin ni mung law nga ai. Dai zawn re ai mabyin ni hta num jan hkam sha ra ai ni law law rai nga ai. Dai majaw, yi hkyen shut yang laning mi, num wa shut yang prat tup ngu tsun na zawn re ai mabyin ni mung law law rai nga ai. Ya prat na Wunpawng sha ni a galaw lu galaw sha lam ni mung, nam maling langai hpe yi laning mi sha galaw nna hkyen sha ai ladat n rai. Yi hkyen ngut yang, kaga akyu rawng ai namsi namsaw hpun kawa ni hkai shatut nna, lamu ga ni hpe galaw madu la chye ai ladat rai nga sai. Dai majaw tsun mayu ai gaw, prat masa hta hkan nna galaw lu galaw sha lam ni mung, rawt jat galai shai wa sai majaw, lai sai ten na ga malai ni a myit jasat hte ka-up kalup da hkrum ai ni n re sha, num la madu jan madu wa ngu ai lam ni mung, tatut tinang a byin da masa hta hkan nna, mu mada htingram la chye ra nga saga ai.